apremidi tou bann moun prezan. E bienveni dan sa sware poezi ki Ledikasion pou Travayer organize, antan ki enn manm Solidarite Morisien pou lepep Palestinn. Nou ti a kontan dabor salie sa respons ki nou gagne. Ti fer enn lapel pou bann poet, ekrivin avoy bann poem dan kad enn selebrasion poem pou Palestinn. E li extraordiner ki ena 25 dimoun inn kontribie, inn avoy bann poem, swa bann poem orizinal, swa bann tradiksion bann poem depi bann Palestinien ki sorti de Palestinn. Li vremem extraordiner, nou ti kontan pou salie lefet zot respons. Osi, nou ti kontan salie anmemtan, ena nef dimoun ki pe lir bann text, parski ena sertin bann poet la, zot pa kapav prezan, swa zot pa dan pei, swa pou lezot rezon. Ena nef dimoun ki pou osi lir bann poem. E sa osi, nou ti a kontan salie zot, parski ena dernie ler yer ki nou bizin konfirm avek zot pou zordi zot lir. Alor, kapav ena parmi dimande, me Ledikasion pou Travayer pe fer enn sware poezi lor Palestinn, kapav paret inpe pa tro dan nou bann lobzektif, me li pa vreman sa. Anfet, poezi, li toultan dan nou travay, dan Ledikasion pou Travayer. Dayer, nou ti fer enn rekey poem ki apel 40 poet, kapav ena sertin isi rapel, dan kad 40 an lindepandans Moris. Ek nou ti gagn 40 diferan poet morisien ki ti responn sa bann poem, e ti vinn enn rekey. Alor, nou travay avek bann poet depi bien lontan, atraver konkour literer, ena boukou isi pou rapel, bann konkour LPT. E nou fer bann reading poem, par exanp, pou liber Ashraf Fayad, ki ti enn prizonie palestinien, ki ti ena enn kondanasion amor kont li, nou ti fer enn reading kot plizier poet, ekrivin ti vinn lir bann text. Ek lerla nou finn ena bann expozision, savedir kote lar, kiltir, toultan form parti travay LPT. Nou finn ena bann expozision bann artis kont represion pou laliberte e enn expozision bann artis kont lager. E kouma mo dir, poezi, li dan nou travay alfabetizasion, nou ena dan nou kour mem, nou ena enn sesion ki apel ekrir poem. Savedir bann dimoun ki vinn aprann zot ekrir poem. Alor, poezi, li pa tro, kouma dir, etranze dan nou travay, enn kote. Alor sa, enn premie zafer. Deziem zafer, seki nou ti anvi pou sa zourne la, nou, li enn selebrasion ansam avek bann poet. Seki parfwa ena bann moman kot nou bizin kit nou bann trintrin kotidien ek lerla koumans pran pozision. E sa, li dan sa sitiasion zordi kot nou ete, li sa moman la. Nou pa kapav kontign zis fer kour lir ekrir, promosion langaz, parski nou ena enn zenosid devan nou ki nou pe asiste, e la li pou fer enn an. Savedir pandan enn an, nou bizin viv an direk masak enn popilasion Palestinn par larme Izrael ek koudme amerikin, an partikilie ek Loksidan. Alor, li pou fer enn an, ek li enn moman kot linn sanz sa enn an la, linn sanz, boukou zafer inn sanze. Ena ki pa'nn sanze, me ena bann zafer ki'nn sanze. Ek parmi bann zafer ki'nn sanze, seki dan lemond, inn koumans, dimoun inn realize ki seki ti pe dir depi boukou bann ane avan, depi ki ena Nakba, zot inn trouv li expoze devan zot lizie. Ala vremem seki politik kolonial Izrael ek so politik lokipasion, ala ki li ete. Nou trouv li vivan an direk, e sa, li enn gran, gran sanzman, inn expoz Izrael konpletman. E sa, li ena bann lefe, e nou pe trouv so bann lefe lor letan. Savedir nou ena enn mouvman aster la internasional, solidarite avek lepep palestinien, kouma zame finn ena. E nou pe trouv li toulezour, sa bann lefe la. Savedir, seki nou pe fer zordi, li form parti dan sa mouvman. Enn fason, atraver bann poem, pou nou exprim nou solidarite avek lepep palestinien. E kouma mo dir, nou pe trouv li dan bann rezolision Nasion Zini, dan bann evennman ki arive o nivo internasional, kouma sa vot pou rekonet enn Leta palestinien. Savedir Palestinn zame li ena enn Leta. Depi 48, Izrael ena so Leta, me Palestinn, li ti enn obzervater dan Nasion Zini. Alor, apartir depi sa semenn la, Palestinn rekoni kouma enn Leta e li gagn vot mazoriter, 143 pei inn vot an faver, ena selman nef inn vot kont, e sa li pre de tier. manm Nasion Zini. E sa, li enn lefe sa mouvman ki nou trouve pe grandi la. Alor, nou finn ena osi enn lot rezolision par enn gran mazorite, 124 kont 14, an faver ki aret kolonizasion, lokipasion Palestinn par Izrael, e nou donn li enn dele 12 mwa pou ki li sorti depi Gaza, Izrael sorti depi West Bank, depi Zerizalem Est. Alor sa, li form parti sa lefe internasional pou apre enn an ki nou pe trouve, me li pa sifi, me sak aksion li konte. Sak poem ki nou pe fer, sak tipti aksion, li inportan. E sirtou dan sa moman la, li inportan ki dan sak pei, nou akseler sa prosesis pou fors nou Leta, dan Moris, pou pran bann pozision. Parski etan done sela, Izrael, Palestinn rekoni kouma enn Leta, ena bann nouvo posibilite politik ki nou bizin fer forcing pou ki nou Leta. Kouma sanksion kont Izrael, sela li pli posib pou fer li. E nou bizin fors gouvernman, par exanp, pou soutenir sa ka ki Sidafrik inn mete, e kont zenosid dan Gaza. Nou bizin osi forse pou ena anbargo zarm kont Izrael par Nasion Zini. Alor, tousala montre ki dan kot nou ete zordi, nou dan enn lepok kot ena boukou danze, danze sirtou ki sa lager la li zeneralize, kouma nou trouve bann atak ki finn ena kont Liban, e ena bann pager inn exploze, e yer finn ena mem bann walkie-talkie. Finn ena 400 blese yer avan yer, dan sa ka, ek ena ankor 14 mor. E pli avan, kont bann pager, ti ena 10 mor, ek apre 3000 dimoun inn blese. Alor, li enn aksion terer, e klerman Leta Izrael deryer sa. Alor, nou bien kontan ki tou sa bann kamarad poet ekriven inn asosie ar sa lelan solidarite la. Ek nou, li enn fason pou nou exprim, antan ki imin, sa kouraz ki lepep palestinien inn montre pandan tou sa bann ane la, e sirtou sa enn an la. E sa rezistans palestinien la, li repoz boukou lor so limanite. Savedir ki manier li montre nou dan Palestinn so imanis, e ki manier, malgre enn sitiasion osi difisil pandan enn zenosid, lepep palestinien pe kontign zot lavi. Ena enn fim mo fek gete, zot inn fer enn lekol omilie bann rwinn. Bann zanfan ek profeser, zot ankor pe roul zot lekol dan Gaza. E zot pe kontign zot lavi ordiner malgre sa zenosid la. E li enn zoli sinbolik, zordi nou pe fer sa selebrasion dan Port Louis, nou gagn lepor, Gaza, li pre ar lamer, e dan Gaza, lamer li bien, bien inportan. Zot pou remarke kan fini ena bann bonbardman, boukou bann dimoun Gaza, zot al kot lamer pou rekonfort zot. Lamer, bann peser dan Gaza. Alor, nou osi, nou pre kot lamer, li enn fason pou nou santi nou pli pre ar bann Palestinien. Alor, ki manier nou pou prosede zordi? Nou sey fer vit vit enn sistem pou ki sak poet ena enn fason pou kone kisannla pou lir so poem. Pa pou aret enn poem pou dir zot non, nou fini konpran sa sistem la. E zis apre mwa, pou ena Cassam-Uteem, ansien prezidan Repiblik, ki zenerezman inn aksepte kouma dabitid, kan nou fer apel a li, li vini pou dir enn mo avan nou lans sa sware poezi la. E lerla, siksesivman, sakenn bann poet pou lir zot poem. E nou pou termine dan sa fason la. E lerla, nou espere ki dan bann zour ki vini, nou ena sa kooperasion ki nou pe devlope ansam, nou kapav kontigne agrandi li, parski nou pou bizin ankor plis presion pou amenn aret sa zenosid. Alor, san pli tarde, mo ena plezir asterla demann Cassam-Uteem pou dir enn de parol avan nou koumans ekout bann diferan poet. Mersi. Kom mo finn dir laplipar kiksoz, mo pa dir. Medam, mesie, bann kamarad. Dabor, mo remersie Ledikasion pou Travayer pou so invitasion. Li demann mwa vinn dir kelke mo azordi. E pou mo dir Ledikasion pou Travayer enn gran bravo pou linisiativ ki li finn pran pou organiz sa levennman exsepsionel dozordi. Enn evennman kiltirel sinbolik e imaniter ki finn reyini poet e ekrivin morisien dan enn mem elan de soutien e de solidarite a lakoz palestinienn e pou denons le netwayaz etnik e le zenosid ki pe deroule devan nou lizie sak zour, sak moman, atraver latelevizion nasional e internasional, lor bann rezo sosio, a Gaza, me osi an teritwar palestinien okipe, Sisjordani e Zerizalem Est. Dan enn ti moman, mo pou donn kelke sif. Me oparavan, mo tenir a felisit tou lezekrivin e poet morisien, se kelke 25 om e fam ki finn servi zot plim, inn met zot talan pou kriye halt, pou kriye stop a l'extermination du peuple palestinien par l'armée israélienne, ki, kouma ou kone, pandan plis ki 75 an azordi, finn akapar later bann Palestinien, inn provok enn exod de plis ki 750 000 personn depi 1947, l'année de la création de l'État d'Israël. Ziska azordi, ena pe viv kouma refizie dan boukou pei ozalantour de Palestine, me osi a linterier de la Palestine. Boukou pa dwatet kone ki dan Gaza, avan bonbardman koumanse, ti ena sink kan de refizie. Refizie bann Gazawi dan Gaza. Se sa le sor de bann Palestinien. E azordi, an reaksion a seki zot apel enn atak teroris de Hamas an ter d'Israël, le 7 oktob 2023, ki finn antrenn lamor de 1205 personn, y compris des civils, et prise d'otages, avec l'enlèvement de 251 personnes, 97 otaz, kouma nou kone, ankor touzour reteni a Gaza. Kot ena inosan ki perdi lavi, biensir, nou kondane. E samem larme, sou lord di gouvernman di Premie Minis Netanyahu, inn antreprann mintnan pou exterminn tou enn pep e ki depi plis ki 11 mwa pe bonbard Gaza. Eski mo donn ou sa bann statistik, sa bann sif ki mo fek dir ou, mo pou donn ou la. Gaza, ou seki komineman apel la bande de Gaza, li enn de pei le pli peple di mond, avek enn popilasion de 2,3 milion dabitan lor enn teritwar de 365 kilomet kare. Si ou konpar li ar Moris, ki ena 2050 kilomet kare. Donk, apepre sis fwa pli piti ki Moris. Gaza, apepre sis fwa pli piti ki Moris. Karantenn kilomet de lon e ant 6 e 12 kilomet de larz, setadir 6000 abitan par kilomet kare. Li ena enn frontier o nor avek Izrael, enn frontier o sid avek Lezip, e ena biensir enn lot frontier, se lamer Mediterane. Depi 2007, Izrael ti finn inpoz enn blokis lor bann de Gaza. Bann de Gaza ki vinn enn prizon ouver. Izrael ki pe kontrol zot inportasion e zot exportasion. Interdi inportasion de sertenn marsandiz, kouma materio de konstriksion. Kontrol tou akse par lamer, par later, par ler. Bann peser pa gagn drwa depas enn sertenn limit kan zot al lapes dan lamer. Bann etidian e bann malad ki gagn tou sort difikilte pou zot kapav swa al Sisjordani ou ayer, pou zot kapav kontigne zot letid oubien enn bann tretman medikal. An reaksion, Hamas, ti eli demokratikman an 2006 a Gaza, ki so larme konsidere par bann Palestinien kouma enn mouvman de liberasion, ti pe lans bann roket de tanzantan e ki preske zame, kouma ou kone, pa ti pe atenn zot obzektif ou ti pe koz bann gran, gran dega. Izrael ti reazir e ti pe detrir de milie de lozman. De milie de lozman. E an 5 an, de 1907, pardon, de 2007 a 2012, Izrael finn tie plis ki enn milie de Palestinien a Gaza. E depi ki Izrael finn koumans bonbard Gaza, ziska lapremier semenn de septam 2024, setadir sa mwa la, selon le Bureau de coordination des affaires humanitaires des Nations Unies, le UN Office for the Coordination of Human Affairs et le World Health Organization, plis de lamwatie de mezon dan Gaza finn swa andomaze ou detrir. Plis de lamwatie de bann abitasion de dimoun, e sa 2 milion 300 mil dimoun la, plis ki lamwatie zot lakaz finn kraze, finn detrir. 80 poursan batiman komersial finn detrir. 85 poursan lekol, batiman lekol finn detrir. 65 poursan rezo routie finn detrir. 65 poursan terin kiltivab finn detrir. 19 lopital finn detrir. Infrastriktir telekominikasion finn kolaps, finn detrir konpletman. Se bann sif ki Nasion Zini inn done. Se pa bann sif ki sorti depi sours palestinienn. E dapre le minister de la Sante de Palestinn, finn ena 41 118 mor pandan sa 11 mwa la. 41 118 mor, dont 16 500 enfants tués, massacrés. 95 125 blese. Ena inn perdi enn lame, ena inn perdi de lame, ena inn perdi enn lizie, ena inn perdi toulede lizie. Missing, mankan, plis de 10 000, petet enseveli, antere sou le debri. Sa se Gaza. E dan sa mem period la, an teritwar okipe, West Bank, kouma zot dir, Sisjordani, kot pena teroris laba. Le nombre de tués, 703, dont 159 enfants. 5700 blesés. E pena Hamas laba. Ena selman bann settlements, bann koloni izraelienn ki inn kree lor teritwar palestinien, proteze par larme izraelienn, imilie, maltrete e tie bann sivilien palestinien. Les inconditionnels de l'État d'Israël, surtout les États-Unis, l'Angleterre et d'autres pays occidentaux, pe kontigne fourni zarm a Izrael. Pa pou ladefans d'Izrael, kouma zot pretann, me pou partisip aktivman dan zenosid di pep palestinien. Toutfwa, e erezman, lamazorite de bann pei, zot gouvernman e sirtou zot popilasion, nou popilasion osi, atraver lamarch e manifestasion, atraver bann institision kouma Nasion Zini, e nou isi, reini isi set apremidi, nou pe reklam enn cessez-le-feu imedia, le libre accès à Gaza de l'aide humanitaire, car il y a un réel risque de la famine, de l'épidémie, polio reatrape dan Gaza, e dot maladi ankor, kapav afekte bann zanfan an partikilie de manier kronik e permanan. Mesdames, Messieurs, chers amis, bann kamarad, nou pena larme, nou pena tank, nou pena misil, nou pena bom. Et c'est tant mieux. Morisien, enn pep pezib, pasifik, ki haït la guerre partout dans le monde et aujourd'hui en Palestine. Atraver zot plim, nou bann oter, ekrivin e poet pe zwenn ansam azordi, gras a linisiativ Ledikasion pou Travayer, pou defann lepep palestinien kont linzistis, kont dominer e zenosid ke Leta d'Israël, ede par ses alliés américains surtout, finn deklanse. C'est avec fierté donc ke nou kapav proklame avek nou poet e ekrivin, an lansan sa seans de reading poem pou Palestinn la, ki nou fermeman e solidman du côté de l'humanité, contre la barbarie et la cruauté. Comme dit l'anglais, we are helping our Palestinian brothers and sisters to overcome. Non seulement, mesdames et messieurs, the pen is mightier than the sword, mais the pen is mightier than the bombs, the missiles and the rockets. Merci de votre attention. E zis enn ti lanons ki ti bien mansione. E Claude fer nou kone enn prezans so eskiz, inn gagn anpesman dernie ler, pa kapav vini, alor pa pou ena diskour oner. Alor nou pas toutswit, aster nou ekout nou bann diferan poet e ekrivin. Alor, mo dir sakenn pou vinn enn poem, pou lir so poem, e lerla, nou kontigne koumsa pou ziska ariv 25. Zot tou finn konn zot plasman. Alor, nou les lasal apresie sakenn so kreasion. E nou bien varye bann poem la, zot remarke, zot bien diferan laspe. Parski mem ena lor bann laspe pli resan, kouma bann mobilizasion, encampment ki ti ena kouma etidian, anfet. Alor, mo invit zot apresie bann diferan poem. Ouf. Palestinn, kwa kone kot li ete? Akoz, akoz, akoz tourbiyon dan lezer, kolonn dife dan lanfer, marse fezer, pena leker, pous nou, fwet nou dan maler. Dan Palestinn ki ena zafer. Tourbiyon dan lezer, antrenn kolonn dife dan lanfer. Bril nou laser lor later, retresi sa lavi lor bordir Palestinn, anba bot dominer. Lakalmi pa le vini, ankor pe vey lanpeli. Lager foutou pa le fini. Kalver martir pa konn fini. Palestinn blese, me pe tini. Tourbiyon dan lezer, kolonn dife dan lanfer, tann bonm klate a tou ler. pe gagn zafer ar atoufer. Palestinn nepli ena later. Tourbiyon dan lezer, kolonn dife dan lanfer. Kriye flote lao debri. Lakaz, pei, patri, pouki, pouki? Palestinn, ou a rode kot li ete. Mersi. Bon apremidi, mo pou lir zot de haiku, ekrir par Priscille Wong Hang Sun. Lager, pie zoliv. Se lager lor pie koko. Nou soufer ansam. Fey zoliv, koko, to rasinn e to soley, nou monte ansam. Mersi. Tit poem la se Souimanga Palestinn. Pouki so lavwa pa tas dan prizon, kan pe reziste kont kriyote kolon, enn lepep swazir kouma anbasader, enn poul lavi ki anvol dan lezer. Soley leve, zenes ki ete, Souimanga Palestinn gazouye, kan lor enn pie fig linn poze, zardo plin ek nektar fler zolivie. Li kan zionis sey deprim mo idantite, kan mo nom zot sey egorze. Souimanga to kapav garde, me Palestinn to bizin abdike. Me dan vokabiler zwazo, vander erezman pa enn mo. Fer seki to oule, sote, pile, ni mo lalit, ni mo nom, mo pou sanze. Soley kouse, netwayaz etnik ki ete, Souimanga Palestinn gazouye. Li enn tantativ pou efas mo lepep so mwa tras. Pou sak gout disan ki'nn verse, pou sak lezo inosan ki'nn fraktire, to pou ena kont pou rande. Souimanga Palestinn reziste. Mersi. Instal enn piez. Kaser so zom, akeyir zot divan to laport. Larg to fork lor zot latet. Koumsa, zot ava santi pwa tou saki dwa twa. Poem la ekrir par Sarona Abouaker e tradir par Natasha Soobramoney. Enn poem pou enn encampment par Soufiane Timol. Kanpe, lite, gagn per, tranble, zwe, repoze, frisone ar stres, fer parfwa gagne. Kontan to kamarad, resanti so lamour, danse, sourir ar to crush, tous so lame. Lite kont pouvwar, andan ek andeor. Rezet ierarsi. Remet tomem an kestion. Lite san rekonpans. Lite malgre danze reprezay. Lite pa zis pou, me avek bann Palestinien. Seye, seye. Mersi. Poem pou Palestinn par Ananda Devi. Zot laenn pe koup to lalang, to lame, to likou, to lesiel enn ros sima ki ferm to tom. To ledwa inn ize ziska lezo pou fouy later, pou retrouv lavwa to bann zanfan. To bann sante ansien pe tegn, sof si nou sant pou twa, sof kan nou sant ar twa. Mo pou lir zot enn deziem text, Pouki, pouki, par Bang Koutayen. Diego Garcien, Palestinien, patriot, san saler, patri. Dekouver kisannla fer lager, kifer bonm nikleer, maladi pe ronz leker limanite, bidze zarm depas limazinasion. Laboratwar pe servi pou detrir lavi kan li ti bizin prolonz lavi. Hiroshima, Diego Garcia, pou kifer? Pou kifer? Si bann finansie ki pe lager pou kontrol liniver, patron kanon lor saret dolar, ape sirkile loder lamor. Nagasaki, Tsekoslovaki, Sili, Azani, pouki? Pouki? Lenerzi imin, matier premier gaspiye, latmosfer polie, touye fami, later brile, lavi anvole, me pe detrir dible, lor nom pouvwar, pwisans, profi. Lespwar dime, prizon zordi, larivier disan, malgre Helsinki. Diego Garcien, Palestinien, patriot san saler, patri. Si nou le lape, prepar lager. Li pou zis enn rev si li lekontrer. Lager pou aboli lager. Mersi. Tit mo text se Parski res zis mo. Parski res zis mo, kasiet anba travo, dan lapousier Gaza. Mo pe ekrir zot avek enn lipie dan tom ek enn lame pou fer tann lavwa Palestinien, pou ki aret tret nou kouma lisien. Mersi. Li azout enn poem, Sakunaris, enn oter morisien etabli an Angleter. E so tit se Poem pou Palestinn. Anba lesiel ble, dan saler distans, Palestinien griye dan soufrans. Tankou lonbraz ape pase, tankou konstans misil raze, lamizer, tristes dan tou lizie. Dan tou kwin lari, zanfan nepli zwe. Zot ek zot fami souy disan ki pe koule. Zot kriye dezespwar. Lemond sour pou tou lespwar. Dan silans nwar, enn lavi plin soufrans, san okenn larout. Lamor nepli ena pasians. Zanfan palestinien, leker plin douler, toulezour zot espere enn lavi avek lalimier, me bann lennmi persiste dan zot destriksion. Nou bann priyer pou zot trouv laliberte, pou bann zanfan viv dan lape ek legalite. Anba lesiel ble, kot soley briye, pou Palestinn trouv so sime lalimier, pou efas tou larm ki pe verse. Mersi. Priya 1, inn ekrir so poem, li apel Laont. Krim kont limanite pe deroule. Antie lemond res gete. Nou pa onte? Fam, zanfan, pena manze, pena lespwar, pena sime. Nou bann frer, ser, dan enn lanfer ki nou finn kre. Larm dan leker, disan dan lame, nou pa onte? Sa poem la finn inspire par enn poet rezidan Gaza. Si mo bizin mor. Si mo bizin mor, twa to bizin viv pou rakont nou zistwar. Vann sa tigit ki nou ena pou aste enn papie mouslin. Fer enn servolan avek long lake. Fil li dan lesiel pou enn zanfan Gaza kapav lir mesaz ki manier papa finn ale dan enn gran dife, dan enn gran laflam, san dir orevwar. Fil to servolan pou fer kone ki lao mo pou touzour get twa. Si mo finn mor, fil to servolan pou anvoy enn mesaz. Les li anvole pou anvoy inpe lamour. Les li anvole pou donn inpe lespwar. Mersi. Mo poem pou Palestinn, par Adia Degawi. Kas enn de lapat, pa abeli nanye ditou. Enn lekor fourmi, mor lor ledo so mama, li pli pre ar paradi. Soley bes lizie. Kan divan sarye zanfan, san latet, san lipie. Limanite kote, kan nou anfou pa mal, kan nou ferm lizie lor masak ek viol, kan touye pou later, resours petrol, kan nou manz boul lager prop dan marmit sal. Par fors inpoz progre avek tortir, bom ek bal, zigzag ant debri dibri dan kan lakaz tol, kot pou sove, anferme andeor lazol. Ala lavi, domaz kolateral lager kolonial. Konfor detrwa, martir lezot, listwar gaga. Mazorite gouga, konplis soufrans Gaza, Diego Garcia, Congo, Haïti, Kanaki. Diskour lape sonn fos, seki manti vinn vre. Tir lavi zom, fam, piti, lor nom demokrasi. Me kot pou ena azan lamor, pou ena peron liberte. Mersi. Mo poem apel Palestinn, mo anplis. Kapav nou dir bann parol anplis, oubien momem mo anplis. Ka pran mwa, zet mwa deor. Efas mwa, bliye mwa. Mo kriye, mo irle, zot tou tann sourd. Bannla gagn drwa koup koup mwa, segn mwa ziska mo disan sek. Pou zot, lavi kontign normal, trankil, pa fer diferans, pena okenn lefe. Anba debri lavil, lao montagn, lor disab dezer, fode pa les okenn tras, bizin efas mo pasaz lor later. Dan karo lemond, mo enn move lerb. Dimann rase, anpile, met dife. Spre mwa avek sign, fer mwa konpran mo anplis, ar mwa kont pa tom zis. Pa mwa selman, mo madam osi, mo zanfan, gran, tipti, ouswa baba, tou mo fami, mo papa, so matant, so misie, so kouzinn, nou sipliye, pa tire, pa touye, nou ankor kapav servi. Depi nou nesans, nou andeor map. Mem kan nou fini mor, pa kone kouma pou debaras nou lekor. Dan mo lanwit, dan mo kosmar, mo pou kriye, irle, lavwa la pa porte. Li perdi dan tourbiyon lasirenn, zirofar linn etenn. Premie sekour, larme, ponpie, lapolis, anbilans. Mo kontign kriye, kriye mem, zot koz zot koze. Zot get lot kote, nek manz pistas, get sinema, diskit sipa ki kont an bank, sipa kour labours, sipa graf krwasans, pitay konte sou par sou, ti milion lor gro milion. Investi lor foutbol de lix, santer popiler, manev politik ar so foul lavantaz, kisannla plito ki lot an pozision donn faver. Eski mo tousel? Mo nepli kone. Wi, non. Wi, non. Eski mo tousel? Atann. Mo santi enn frison travers mo lekor. Ena lot kouma mwa. Dan zot lanwit, dan zot kosmar, zot pou kriye, lavwa la pa porte. Mersi. Se enn poem ki finn ekrir par enn Arab, par poet palestinienn Fadwa Toukan, ki finn tradwir an angle par Naomi Shihab Nye e an kreol morisien par Yogmani Desoy. Mo finn fer enn aranzman de tou sa bann version, sirtou anglez e kreol. Apel Enn pie dan siklonn. Letan siklonn finn fer tourbiyon ek devers so lapli toransiel ek malefik lor nou zoli later ranpli ar verdir, bannla laba dan lwes finn montre zot lazwa. Lesiel laba dan lwes finn reyone ar kontantman. Pie la finn tonbe, sa gro tron la finn eklate, siklonn finn ras ziska dernie souf lavi ar sa pie la, zot dir. Me eski vremem pie la finn zet lekor? Finn mor? Non, napa vre. Parski nou larivier disan ki pe deverse, parski likid vivan ki sorti depi nou bann brans, lezo ki finn kase, pe anfons lwin dan later pou nouri so rasinn ki aswafe, pou fer reviv nou rasinn arab. Lerla, kan pie la pou redibout, so bann brans pou regagn zot bann fey bien ver ki pou drese avek fierte divan soley. Pie la, so gazouyman pou mont ziska soley. Lerla, zwazo pou revini. Wi, wi, zwazo pou revini. Zwazo pou revini. Mersi. Lavi enn zanfan palestinien. Kan avion pase lao, lesiel ranpli ek lafime. Tou nou lakaz ape brile. Galoupe brit pou sov nou lapo. Otour de mwa, nek destriksion. Lerla, mo viv anba latant. Pena manze pou ranpli vant. Kifer enn tel malediksion? Ayo Bondie, ki mo finn fer pou ki mo viv enn tel kalver? Mo enn zanfan, mo inosan. Mo anvi grandi, bizin lape. Mo pep finn vers boukou disan. Eski mo rev li pou realize? Poem pou Palestinn finn ekrir par Youssouf Kadel. Mo kalkile, mo dimann mwa, si nou de lizie, si nou lame drwat, nou lame gos, mars ansam. Kouma to tret to bann, kouma to tret zot bann? Kouma to get tomem, kouma to get lezot? Lanwit pa kontre lizour, kalson pa kontre simiz, fig pa kontre rezin. Me larezon kontre dimoun, pa manti. Mem si nou mars dibout, nou ankor inpe zako. Lizie kapav lor trotwar, lor parke, lor marb, lespri bizin dir ankor lor pie. Mo kalkile, mo dimann mwa, si nou de lizie, si nou lame drwat, nou lame gos, ankor mars ansam. Kitfwa dan 100 000 bann ane, kan nou latet vinn zwenn nou talon lor trotwar, kan nou lespri resi mars dibout. Mersi. Poem pou Palestinn par Lovna Panwai. Pandan ki sertin pe alim petar, enn lot so leker pe arete par azar. Ar bom, ar fizi, par bann barbar, zot dormi ar laper aswar. Isi, nou zanfan pe zwe kolin mayar. Laba, delo napena pou bwar. Twa, to pe manz zasar, to bann zanfan pe al lekol gayar, me bannla, toultan zot dan nwar. Me twa, ki to devwar? Mersi. The Seed Keepers, par Fawaz Turki, Palestinien poet. Tradir par Alain Avy. Gardien semans. Bril nou later, bril nou rev, zet lasid lor nou sante, kouver ar disan. Disan nou lepep masakre, mizle ar tou teknolozi. Lavwa tou seki lib, revolte ek indizenn. Detrir, detrir nou laplenn ek later, kraz tou, laferm ek tou vilaz nou anset finn batir, tou zarb, tou lakaz, tou liv, tou lalwa, tou sa, lazistis ek larmoni. Aplati ar to bom, tou vale eradik ar to falsifikasion, ar to mansonz, nou listwar, nou literatir, nou sinbol. Raz tou lafore ek later, ziska okenn insek, okenn zwazo, okenn parol pa trouv enn plas kasiet. Fer seki to le, ek ankor plis. Mo pa per to tirani, zame mo dezespere, parski mo gard enn lagrin, enn tipti lagrin lavi ki mo pou proteze e seme ankor dan nou later. Mersi. Bonswar. Enn poem pou enn mama ek enn papa ki perdi enn zanfan dan Gaza. Mo zanfan mor lor enn later ki leta bouro finn kokin. Pa mwa ki finn swazir lanfer, zenosid, larme asasin. Pa mwa ki finn swazir lanfer. Mo zanfan mor dan enn pei ki zot pa oule rekonet. Enn bom inn pran so ti lavi, Larm disan koul kot so latet. Larm disan koul kot so latet. Mo zanfan tom dan mo lebra. So lekor glis dan lapousier. Okenn lakor pa pou rann mwa son so lavwa, souf so leker. Son so lavwa, souf so leker. Lor enn later, dan enn pei, bouke zetwal kares lalinn, leko silans tres zot mepri. Mo zanfan mor dan Palestinn. Mo zanfan mor dan Palestinn. Mersi. Bondie inn donn twa lavi. Dimoun pe pran to lavi. Pardonn nou, Papa. Bondie inn avoy dilo ek manze. Dimoun pe anpes twa bwar ek manze. Pardonn nou, Baba. Bondie inn fer twa ne dan enn fami, me dimoun inn touy zot tou. Pardonn nou, Baba. Mama later temwagn to soufrans ek douler. Pardonn nou, Baba. Nou sipoze protez twa, nouri twa, rekonfort twa ek ed twa grandi. Pardonn nou, Baba. Nou lite ek priye toulezour pou ki to retrouv to lavi. Diboute, Baba. To pa tousel. To'nn liber nou, nou pou liber twa. Mersi. Sa poem la apel Mo pou persiste lor sa sime la, enn tradiksion poet apel Mahmoud Darwish. Mo pou persiste sa sime san fin, ziska so lafin. Ziska mo leker aret sek, mo pou persiste lor sa sime san fin, san fin. San nanye a perdi, apar lapousier, apar seki deza finn mor dan mwa, apar enn lale palmis, pwint ver seki disparet dan distans. Mo pou travers lake palmis. Blesir napa bizin powet pou penn disan lamour. Ondire pe plis enn grenad. Dan plafon mo irlman animal, mo pou dekoup 30 louvertir pou signifikasion traverse, pou ki ou kapav terminn enn lale, zis pou koumans enn lot. Ki nou pe apros lafin dimond oubien non, nou pou persiste lor sa sime san fin. Nou pli sere ki enn lark. Sak nou pa, li enn fles. Kot nou ti ete fek la? Eski dan enn ti moman nou pou al rezwenn premie fles? Divan vinn tourbiyon, li atrap nou, tourn nou an ron. Alor ki ou dir? Mwa mo dir, mo pou persiste lor sa sime san fin ziska so lafin, ziska mo lafin. Zenosid palestinien. Larm limanite desire, defigire. Ankor enn akt barbari. Viktim lager sarye tou fardo, sinfoni, melodi e lanbeli lavi. Sonbre dan leko langwas, douler, sagrin. Pourtan, omilie larwinn bonbardman, enn roz zonn amenn lespwar. Briyans, rezilians e kouraz enn pep, anprizone ant miray teneb, pe reziste kont mons feray ki kras boul dife, pe afirm so lidantite, so drwa existe e viv lib lor mama later. Mersi. Enn zour, avek lalimier ki dan lizie Hind, ki dan lizie Rim, ki dan lizie zanfan Gaza, nou pou ekrir enn poem, pa exotik, ki pa lor lexil, nou kone ki kote lamer ete aster. Enn poem ki rekonsilie ek doub destin tou poem. Enn poem ki pou resisit bann mor e bann vivan, bann vivan e bann mor. Enn poem, wi, enn poem ki pou krisifie zenosid. Mersi. Mersi Lindsay Collen pou tradir e adapte an kreol sa poezi la. Mwa, zanfan Gaza. Mo rev douser melandor koule, desann mo manto, mo lame, mo koud. Anplas disan, anplas larm. Nou terminn plis ki atan, nou ariv 5h30. Mo ti a kontan, avan nou termine, remersie tou bann poet, ekrivin ki partaz text zordi. Ek osi, nou kapav rapel tou bann dimoun ki'nn lir zordi, nou pa'nn dir zot non, zis pou rapel. Nou ti koumanse, ena deza koni, bien koni. E Alain Bougnan, ena ki ti koumanse, ena Begum Bidula, Anas Rouamoli, Gaël Tossé, Kashmira Bani, Kavinien Karukudayan, kan li fini ale, e Sylvie Hassan, Cindy Cléry, Jean-Lindsay Doupit, Alain Fanchon, Lionel Lajoie, Paul de Souza, Dorman Moutien, Jean-Claude Corret, Corinne Camille, Gary Omet, Anne-Marie Joly, Michel Ducasse, Chim Sandoya, Michel Ducasse, Lindsay Collen, Souda Ramasamy, Oumar Timol, Tania Abelen. Nou kapav aplodi tou bann. Alor, nou pe terminn sa sware la. E kouma nou ti rapel dan koumansman, li vremem extraordiner ki nou gagn enn respons osi pozitif, e kouma nou tou dekouver ansam bann text osi profon, e pou fer nou viv sa zenosid ki Palestinien pe viv depi enn an. E kouma nou ti dir dan koumansman, nou dan enn lepok bien, bien grav, kot ena boukou risk ki sa lager ki'nn koumanse depi plis ki, kouma nou rapel, plis ki 75 an, enn kolonizasion, enn lokipasion ilegal, e ki pe rekonet aster-la par bann linstans Nasion Zini kouma enn konpletman ilegal. E nou dan enn lepok kot riske lager la, li zeneralize ek li vinn net dan Mwayen Oryan. E kot nou, dan sak pei, kouma mo finn dir, nou bizin ogmant presion lor bann lotorite. Ek osi, nou bizin veye ki kot nou ete, nou dan plin danze, parski Moris, li osi, li konserne par lager, parski nou ena enn bout nou teritwar kot ena enn baz militer, baz amerikin, e Diego, kot ena armeman nikleer. Alor, nou lemond li menase, ek nou tou nou ena enn rol, kouma nou dir, pou amenn enn mobilizasion permanan ki pli vit posib nou bizin aret sa zenosid la. Get seki finn arive fek la dan Liban, dan sa bann atak ki finn ena atraver bann pager ek walkie-talkie, ena bann sivil, ena bann zanfan. Me tou seki finn pase pandan enn an, finn pase avek lakantite zanfan palestinien ki finn masakre. Zordi, nou trouv li, li paret, kouma dir, pena gran reaksion ki nou trouv ankor zanfan mor dan Liban. Si nou get reaksion bann Loksidan lor sa ak teroris ki Izrael inn fer dan Liban, ena pe dir, wes Izrael dan Lerop? Alor, nou ariv dan enn sitiasion kot enn zenosid, li kapav paret, kouma dir, li pe paret, kouma dir, toutafe normal ki enn pei masakre enn lot pep. Alor, nou dan enn sitiasion bien, bien danzere, e li inportan, aster la mem, nou gete ki manier nou kapav kontribie pou ki ogmant presion, pou ki nou aret sa zenosid la. E ena bann zafer nou kapav fer, e bien vit, nou kapav bien vit koumans fors gouvernman pou soutenir ka ki ena dan Nasion Zini ki Sidafrik inn mete, e pou kont zenosid dan Gaza. Nou bizin fer presion pou ki dan Nasion Zini, nou pei an faver tou bann mosion an faver sanksion ek enn anbargo zarm kont Izrael. Alor sa, dan sak lorganizasion kot nou ete, antan ki individi, nou bizin gete ki manier nou kapav kontribie dan sa konba la, parski li krisial, parski seki inn arive dan Palestinn, si nou pa gagne dan Palestinn, li pou arive dan ninport ki lot plas, nou pa pou kapav bare. Alor, sa sware poezi la, li enn ti kontribision bien modes, me li, kouma mo dir, sak aksion, li ena so lefe, e nou bizin gete ki manier nou kontign sirkil e denons sa rol ki bann pei kouma Lamerik pe arm Izrael, pe permet li perpetie enn zenosid, bann pei kouma Lalmagn, Langleter. Nou bizin enn kanpagn permanan e nou invit tou bann kamarad pou zwenn solidarite morisien ar lepep Palestinn, pou dan sak lorganizasion kot nou ete, pou trouv bann fason pou organiz bann lezot aksion inpe kouma nou fer zordi, me osi tou kalite aksion kouma nou ena pandan enn an dan Moris, bann manifestasion, bann veye, bann kanpagn lafis, bann diferan form aksion pou izol politikman Izrael ziska ki li terminn sa zenosid la, e nou al ver liberasion total Palestinn. Mersi. Freedom for Palestine, freedom for Gaza, freedom for every child, mother and father who are being bombed by the bombs of Obama and bursting out tears while you're bursting out with laughter. Freedom for Palestine, freedom for Gaza, freedom for every child, mother and father who are being bombed by the bombs of Obama and bursting out tears while you're bursting out with laughter. Free Palestine and lay down your weapons. This is for the innocent souls that went to heaven, 'cause what happened in America on 9/11 happens in Palestine 24/7. Sing it. Free, free Palestine. Free, free Palestine. Free, free Palestine. Free, free Palestine. Free, free Palestine.